Мӗнлерех Эсир калӑр, мӗнлерех лайӑхрах? Каярах, каярах тӑрӑсем, маларах тӑрӑсем. Владимир Владимирович. Кун пек илтӗнет сире кун пек? Лайӑх илтӗнет-и? Хисеплӗ академиксем те ҫакӑнта пуҫтарӑннисем. Тӗлӗнмелле вӑхӑтра пурӑнатпӑр эпир паян. Тепӗр темиҫе уйӑхран Раҫҫейпе Украина хушшинчи СВО халӗ вӑрҫах теме тытӑнчӗҫ, пуҫланни миҫе ҫул ҫитет. Ҫак япалана эпӗ тиркеместӗп, политика енчен те, право енчен те хакламастӑп. Константан Лапах ача. Раҫҫей Президенчӗ тӗрлӗ должноҫсен йышӑннӑ ҫынсем федераци масс-медиа пӗлтернине пула так ҫак СВО тӗллевсенчен пӗри вӗсем защита прав русских, русскоязычных, русского народа пулса тӑнине пӗлетпӗр. Апла пулсан чӗлхе ыйтӑвӗ хӑйне евӗрлӗ казус пек халӑх наци пурнӑҫӗнче калама ҫук ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе пирӗн тӑван чӗлхи паянхи лару-тӑрӑвне хамӑрӑн академиксемпе сӳтсе явас килет. Хамӑрӑн профессине шута илсе эпӗ чӗлхе пирки ытларах законпа, норматив, нормативлӑ акчӗсемпе ҫыхӑнтарса калаҫасшӑн. Пирӗн тӑван чӗлхене хӳтӗлес тӗллевпе йышӑннӑ чи пуҫламӑш норма акчӗ вӑл, паллах, 1926 ҫулхи декабрӗн вӑтӑр-пӗрремӗшӗнче ЧАССР-ӗн улттӑмӗш съездӗнче ЧАССР йӗркелесе яни пирки йышӑннӑ деклараци и Конституцийӗ. Ҫав документсенче ҫапла ҫырнӑ. Долгий путь упорной борьбы прошел чувашский народ за свое освобождение. В течение многих веков чувашские трудящиеся массы находились под тяжелым гнетом русского самодержавия. Героическими усилиями отстаивал чувашский народ свою экономическую и национальную независимость, культуры, быт и язык в борьбе с угнетателями и притеснителями. Временами эта борьба сливалась с бурным потоком великих народных волнений. Помещичий капиталистический строй царизма с его колонизаторской и русификаторской политикой, направленной к экономическому порабощению и подавлению национального самосознания культуры угнетенных национальностей, довели чувашский народ до нищеты. Гнусная и ненавистная политика царизма привела чувашский народ к вырождению, тесе йышӑннӑ вӑл пӗрремӗш Конституцинче. Ҫак Конституцин пӗрремӗш статйинче Чай СССР вӑл РСФСР составне кӗрсе хӑйӗн ирӗкӗпе кӗрекен патшалӑх тесе пӗлтернисӗр пуҫне вуниккӗмӗш статйинче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе пӗрле патшалӑх тесе йышӑннӑ. Вӑл пулнӑ 26 ҫултанпа пирӗн патшалӑх чӗлхи шутланать. Ҫак вӑхӑталла чӑваш чӗлхине патшалӑх статусӗпе усӑ курса ӑна популяризацилеме, администрацин тӗрлӗ системинче усӑ курма пуҫланӑ. Уйрӑмах пирӗн тӑван чӗлхепе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем аталанма тытӑннӑ, писатель-поэтсем ҫырма пуҫланӑ, халӑхӑн чылай пайӗ хутла пӗлменнине пула ӗненпе система ӗҫленӗ, театр, кино ӗҫӗ аталанма пуҫланӑ. Анчах та пӗр вӑтӑрмӗш ҫулсенче, ҫулсен варринче СССРте ҫав вӑхӑтрах ЧАССРта та политика улмашӑннӑ пуҫланнӑ та наци кадрӗсене репрессилесе хӗстерме тытӑннӑ, вӗсене националистсем, халӑх тӑшманӗсем тесе айӑпласа дискредитацилеме, ӗҫрен кӑларса яма, тӗрме ӑсатма тытӑннӑ. Пирӗн тӑван чӗлхен статусӗ статусне чылай чакарнӑ ҫак вӑхӑтри политика вӑтамӑш ӗнтӗ. Аслӑ Аттелӗх вӑрҫи хыҫҫӑн 50, 60-мӗш ҫулсенче чӑваш чӗлхи чӑваш чӗлхи вӗренӳ системине. Малтан пуҫламӑш, ҫичӗ класлӑ пулнӑ, сакӑр класлӑ, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗр вырӑс чӗлхине анчах куҫса пырса 78 70-мӗш 80-мӗш ҫулсенче чӑваш ял шкулӗсенче те литературӑпа грамматика предмечӗпе анчах тӑрса юлнӑ тӗнчере. Пӗр енчен илсен ун пек чӗлхе политикине ӑнланма та пулать вӑл вӑхӑтрине. Чӑвашсем ытларах ялсенче пурӑнса вырӑсла тивӗҫлӗ шайра пӗлменнине пула ҫак чӗлхепе хуласене куҫнӑ чухне социализациленмелле, натурализациленмелле пулнӑ пирӗн халӑх. Ун позитивӗ те пур паллах. Истори текен предмет вӗреннӗ чухне мӗнле кӑна патшалӑх, мӗнле кӑна халӑх пирки каламан ҫитере эпир вӗреннӗ чухне. СССР истори текен учебникра вӑл вӑхӑтра Союзра эпир патшалӑх пек, эпир патшалӑх пек шутланнӑ пулсан та чӑваш пирки, унӑн патшалӑхӗ пирки пӗр сӑмах та ҫук пӗтсе. Тем тӗрлӗ патшалӑх историне вӗрентнӗ пире, анчах та чӑваш сӑмахран ҫавӑнта ӗҫсӗр тытманнинче те пӗр сӑмах та чӑваш чӗлхи Эпир патшалӑхланнӑ халӑх. Паян Раҫҫей учебникӗсенче паян ун пирки мӗн те пулин ҫырнӑ-ши пирӗн республика пирки, ӑна пӗлмест эпир паян. Юрист преподаватель мар та. 80-мӗш ҫулсен вӗҫнелле, 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Чӑваш наци юхӑмӗн пассионарлӑхӗ тапма пуҫларӗ. Эпир командӑпа администраци системине системи йышса пынине кура хамӑрӑн пурнӑҫа, хамӑра, пирӗн тӑван халӑха кирлӗ пек йӗркелеме тытӑнтӑмӑр. Наци аталанӑвӗшӗн тӗрлӗ ытти ыйтусемсӗр пуҫне пирӗн тӑван чӗлхе шӑпи пирки те ирӗклӗ калаҫма, тавлашма, ӑна сӳтсе явма пуҫларӑмӑр, вӑл ыйтӑва патшалӑх шайӗнче татса пама кирли тенине палӑртрӑмӑр. 1990 ҫулхи октябрӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш ССР патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан деклараци йышӑнтӑмӑр. Тӑван чӗлхе вырӑс чӗлхипе пӗр тан иккеннине тесе пӗлтертӗмӗр унта. Ҫав декларацине пурнӑҫа кӗртсе 1990 ҫулхи тепӗр виҫҫӗм тепӗр виҫӗ кунтанах ӗнтӗ вӑл октябрӗн 27-мӗшӗнче чӗлхесем ҫинчен калакан закон йышӑнса пирӗн тӑван чӗлхене патшалӑх статусӗ таран ҫӗклерӗмӗр. Палӑртса хумалла, кун пек закон, чӗлхе ҫинче калакан закон, Раҫҫейре мӗнпур пек патшалӑх, патшалӑх статусланнӑ республика ҫинче эпир чи малтан йышӑнтӑмӑр. Эпир йышӑнтӑмӑр чи малтан, чӑвашсем, чӑваш вӑхӑтра пассионарлӑх пулни пирки. Ҫак закона реализаци пӗлме калать, вот эсир хӑш-пӗрисем пенсионный калаҫҫӗ, ҫак закона янӑрать пулмалла, илтӗнет илтӗнет. Ҫак закона реализацилес пурнӑҫа кӗртес тесе республикӑн Министрсен Совечӗ ятарлӑ постановлени йышӑннӑ пулнӑ. Унта мӗн пур пек министерствӑсен, ведомствӑн, влаҫ вырӑнти влаҫ органӗсен, ҫав шутрах вӗрентӳ учрежденийӗсен те мӗнле-мӗнле ӗҫсем тумалла, вӗсене мӗнле сроксем туса пӗтермелле, унпа ҫыхӑннӑ финанс ыйтӑвӗсене республикӑпа СССР, РСФСР влаҫ органӗсемпе ҫак ыйтупа мӗнле координациленсе ӗҫлемеллине тата ытти ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ мероприятисене тӗплӗн палӑртса хӑварнӑ ун чухне чӗлхене аталантарас тесе пӗтӗмпех. Вот паян сире, пире, сире салам калама хушрӗ, паян килесшӗнччӗ, ҫавӑнта пирӗн Министрсен Совечӗн председателӗ пулнӑ, ҫак комиссине ертсе пынӑ Зайцев Николай Владимирович килеймест терӗ те сире питӗ салам калама хушрӗ. Анчах та Союз арканса кайсан, кайран Союз арканса, Союз арканса кайсан ҫак пирӗн нацишӗн, республикӑшӑн революциллӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ харама кайрӗ. Чӑваш Республики паян вӑйра шутланса тӑракан Конституцине 2000 ҫулхи октябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче йышӑннӑ. Унӑн йышӑннӑ. Унӑн вот шӑп тӑлӑп паян 22 ҫул тултарчӗ. Атя алӑ ҫупса саламлар пире ҫакӑнта. Паян, паян. Эп унта хам активлӑ хутшӑннӑччӗ, альтернатив ҫак Конституцин альтернативлӑ проектне ҫырнӑччӗ кунта. Унта палӑртса хӑварнӑччӗ, ҫавӑнта пирӗн официально хама административлӑ территоринче республикӑра пӗртен-пӗр пӗртен-пӗр патшалӑх чӗлхи, только чӑваш чӗлхи анчах пулмалла тесе мӗншӗн мӗн вырӑс чӗлхи вӑл мӗн класпа статусӗ Россия Федерацийӗнче пулнӑ. Ну, ӑна йышӑнман. Ну, ҫак Конституципе пурӑнатпӑр. Унӑн унӑн саккӑрмӗш статйипе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе патшалӑх чӗлхи тесе пӗртан чӗлхи пек пӗртан шутланса тӑраҫҫӗ. Ҫапла вара паян пирӗн тӑван чӗлхене хӳтӗлесе аталантарма аталанма гарантилекен нормативлӑ актсем пайтах мӑйдари. Россия Федерацийӗн Конституцинче преамбулинче ҫапла ҫырни пур. Мы многонациональный народ. И малалла. Апла пулсан ҫак чи пысӑк шайри право докуменчӗ пире чӑвашсене наци тесе хакласа йышӑнать. Тӗнче правипе килӗшӳллӗн наци тесе шутланакан социумӑн прави питӗ аслӑ. Эпир хамӑра ҫавӑн пек хаклама тивӗҫ те. Мӗншӗн пирӗн тепӗр мӗне тимлеттерӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пек чӗрӗ аталаннӑ наци, пирӗн пек чӗрӗ аталаннӑ чӗлхе Раҫҫей Федерацийӗнче питӗ сахал. Мӗншӗн вӑл ҫавӑн пеккине аргументласа вӑхӑтаса ярас килмест, вӑл куҫкӗрекен япала-ха та вӑл. Паян эпӗ ҫак общество организацийӗ ӑслӑлӑх академийӗ пулнине шута илсе пирӗн тӑван чӑваш чӗлхи республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче мӗнлерех вырӑн йышӑнни, унӑн статусӗ пирки уйрӑммӑн темиҫе сӑмах каласшӑн вӗрентӳ системинче. Тӳрех каламалла, ку пытармалли япала мар, пирӗн ҫавӑн йышши вӗренӳ заведенийӗсенче тӑван чӗлхе нон-грата пулса тӑрать пек туйӑнать мана. Тӗлӗнмелле, пирӗн республикӑн вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренсе тухакан ҫын йышӗнче чӑваш чӗлхипе вулама, ҫырма, калаҫма анчах та мар, ӑна ӑнланманнисем те сахал мар. Ку анчах та мар. Ку йышра чӑвашла каланине ӑнланас та теменнисем, чӗлхе нигилисчӗсем те пайтах. Кӗрсе курнӑ эсир пирӗн республикӑри шкулсене, шкулчченхи вӗренӳ учрежденийӗсене, ну, садиксене тейӗпӗр. Вӗсенче, уйрӑмах хуласеннинче, пӗр чӑваш сӑмахне те илтеймест. Темле чӑвашлӑха хирӗҫ хуҫаланнӑ пек туйӑнать ҫавна, чӑвашлӑха хирӗҫ хуҫаланнӑ пек туйӑнать вӗсенче. Республика территорийӗнче вырнаҫнӑ садиксемпе шкулсем право тӗлӗшӗпе илсен эп ӑнланнӑ тӑрӑх муниципалитет, муниципалитетӑн учрежденийӗсем вӗсем. Муниципалитетӑн, апла вырӑнти влаҫ органӗн, вырӑнти пирӗн хамӑр. Унсӑр пуҫне вӑл учрежденисен, вӑл учрежденисем, кунта чӑваш чӗлхи калӑпӗ, ҫав учрежденисен, учрежденисем Пирӗн республикӑн учительсем пирӗн, пирӗн бюджетран, апла пулсан пирӗнтен налог тӳлекенсен укҫа илсе тӑраҫҫӗ. Эпир укҫа тӳлетпӗр, содержим, мӗн тӑватпӑр? Пӗтӗмпех а вот ҫавӑн право. Вот ҫавӑн пек паян пуҫтарнӑ та эпир. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та калатпӑр, апла пулсассӑн, пурте, вӗсем пурте вӗренӳ системинчи учрежденисем тейӗпӗр, вӗсем пирӗн республикӑн право системине пӑхӑнса ӗҫлемелле вӗсем. Апла пулсан, пирӗн республикӑра мӗн пур пек воспитанипе, вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ учрежденисенче Конституципе килӗшӳллӗн чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхипе пӗр тан усӑ курма никам та чармасть, никам та чӑрмантармасть. Конституцире законсенче палӑртса хунӑ пулсан урӑхла нимӗнле те пулма пултарать. Ҫапла. тытмалла та тумалла. Хӑй вӑхӑтӗнче хӑй вӑхӑтӗнче Рим юрисчӗсем каланӑ законсене чернилпа мар, юнпа ҫырнӑ тенӗ. Юнпа ҫырнӑ. Ҫав чӗлхе пирки те калатпӑр. Мӗншӗн чунпа ҫырни те вӑна мӗнпе калать. СВОра тоже вӑл юн юхать ҫавӑн пирки. Тиркеместпӗр вӗсене, мӗн тӑваспӑр, хирӗҫ мар. Анчах та вот ҫавӑн пек япала. Чӗлхе правине пӑсни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине маларах асӑнса хӑвартӑм ӗнтӗ вара. Вӑл япалана питӗ асӑрханса, типтерлӗ ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен вӑл конфликт, конфронтаци патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак тӗрӗс мар хӑй эсӗ калани. Эпир ун пеккине сивлесе чӗлхесен хушшинчи конвергенцишӗн тӑрӑшатпӑр. Конвергенци, конфронтаци мар, конвергенци. Академиксен ман шутпала ҫак проблемӑсем пирки шутласа пуҫӗсене ватмаллах. Пирӗнтен нумайӑшӗ ниепле те эпир халь хӑш пирӗнтен нумайӑшӗ, нумайӑшӗ, тен, йӑнӑшма та пултаратпӑр, эпир халь виҫҫӗмӗш пин ҫуллӑха кӗрсе, виҫҫӗмӗш пин ҫула кӗрсе 21-мӗш ӗмӗре ҫитнине сисмен. Хальхи саманана хӑнӑхман пек туять мана. Чӑвашлӑха малтан пулнипе, иртнипе, архаикӑпа, ӑслӑ калашле орнаментализмпа танлаштарни пур пирӗн. Анчах та эпир паян глобализм, компьютер, интернет, блокчейн, хрипта шухӑшласа тупнӑ интеллект саманинче пурӑнатпӑр, ҫавна хӑнӑхмалла. Ҫеҫпӗл калашле ан юлӑр кун-ҫул пурринчен. Кунсӑр пуҫне ҫав мӗнпур пек ҫитменлӗхсем вӗсем, эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн чӑваш социумӗ паян кун та хӑйне хӑй истори субъекчӗ пек ӑнланса пӗтерейменнинчен килет. Ҫавӑнпа кунта уйрӑм ҫынна е мӗнле те пулин коллективпе учрежденисене ҫав вӑхӑтрах вӗрентӳ системине системине кӗрекеннисене айӑплани усӑсӑрах, усӑсӑр, айӑплама кирлӗ мар. Пӗр вӗҫне вӗҫне ҫитейместпӗр. Хӑш-пӗр хӑш-пӗрисемпе асӑннӑ проблемӑсем пурришӗн проблемы ҫав чӗлхе проблеми пурришӗн хӑш-пӗрисем Путина, Путина та, пирӗн республикӑна ертсе пыракансем те айӑпласшӑн пек. Эпӗ кунта пач та килӗшместӗп. Пӗрремӗшӗнчен, пӗрремӗшӗнчен, пирӗн тӑван чӑваш чӗлхине Раҫҫей Федерацийӗн те Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ те хӳтӗлет. Конституцийӗ хӳтӗлет. Раҫҫей Президенчӗ вара Конституци гаранчӗ шутланса тӑрать. Шутласа закон тӑрӑх тӗрӗслемасан Путин пирӗн ҫакна чӑваш чӗлхине вӗрентессине пӗтӗмпех мӗне аталантарассин гаранчӗ Конституци. Республикӑмӑр вӑл пирӗн чӑваш нацийӗн тӗнчере тӗнчере тӗнчи тӗнчи чӑваш тӗнчинче ну пӗтӗм тӗнчере тунӑ пӗртен-пӗр патшалӑх. Ҫавӑнпа та пирӗн ертӳҫӗне тиркеме мар, пулӑшма, хута кӗме тӑрӑшмалла эпир ӑслӑ ҫынсем пулас. Паллах, йӑнӑшасси пурин те ҫав, ҫав вӑхӑтра политиксен те пулма пултарать. Пирӗн вара академиксен оппозицине тухса влаҫа хирӗҫ кайса нацисене хирӗҫтерсе ярас текеннисенчен айӑккалла пӑрӑнмалла. Йӑнӑшсем пулсан вӗсене мӗнлерех тӳрлеттересси пирки шутламалла. Тепӗр япала шута, тепӗр япалана шута илмелле. Чӗлхе прависене хӳтӗлемелли хатӗрсенчен чи тухӑҫлӑ правопа политика инструментарийӗ вӑл, паллах, пирӗн депутатсем. Республика шайӗнче вӑл пирӗн патшалӑх канашӗн депутачӗсем, Раҫҫей Федераци шайӗнче вара пирӗн республика ячӗпе суйланнӑ патшалӑх Думин депутачӗсем, Федераци Канашӗн сенаторӗсем. Пирӗн правасене хӳтӗлессишӗн ҫӗр ҫывӑрмасӑр ырми-канми ӗҫлессине шанатпӑр эпир. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр ырми-канми. Ну да, депутатсем, эпир шанса янӑ. Пӗрле алла-аллӑн тытӑнса, пӗрне-пӗри пулӑшса. Хамӑрӑн тӑван халӑхшӑн ырӑ та усӑллӑ ӗҫсем тума тӑрӑшӑр. Тӑрӑшар. Тав сире пурне. Ыйтмалли пӗр те пулин.